Sultan, ĉu jen vi die vidi, okay, hodiaŭ nokte mi volas priparoli seriozan temon. Nu, mi scias, ke tio okazis dufoje en ĉi tiu semajno. Kio la fek okazis al la mondo? Sed jes, mi volas priparoli seriozan temon, sed ĉifoje ĝi ne temas pri Esperanto aŭ esperantaj aferoj. Ĝi temas pri mi mem, ĉar mi estas tiel vanta. Mi ŝatas priparoli min. Sed la temo de ĉi tiu filmeto estas pri la fakto ke mi kaj mia edzino, kompreneble kun mia edzino, en la venonta jaro intencas starigi familion kaj krei filon aŭ filinon. Mi ne scias kiel diri ĝin sen ŝajni strange, sed jes, mi intencas havi filon aŭ filinon en la venonta jaro, aŭ almenaŭ komenci la proceson por krei Evildidon. Mi ŝatas tiun foton. Evildidon. Do, jes, mi intencas fari tion. Sed io stranga okazis hodiaŭ. Mia edzino fakte aĉetis aŭ pligrandigis, mi supozas, sian sanecoasekuron. Kaj ŝi diris tion al mi. Ŝi fakte sendis al mi mesaĝon, ĉar ŝi ankoraŭ estas en Japanio. Ŝi baldaŭ estos en Melburno fakte, kaj mi priparolos tion en alia filmeto. Sed jes, tio okazis, kaj ŝi sendis al mi mesaĝon, kaj mi legis ĝin. Kaj kiam mi legis la mesaĝon, kaj mi legis la fakton, ke ŝi aĉetis ĉi tiun sanecoasekuron, mi ne scias, kio vere okazis, sed io batis min, ĉar kiam mi legis tion, mi fakte rimarkis, ke ĝi vere okazos, ke mi vere starigos familion. Mi ĉiam pripensas, ke mi volis fari tion, kaj mi antaŭ planis fari tion. Fakte mi estas la ĉefa motoro por starigi familion en mia familio, ĉar mia edzino ne tiom multe volas havi filon aŭ filinon, ĉar kompreneble ŝi devas naski tiun. Kiam mi diras tiun, kvazaŭ ĝi estas freneza afero, sed ŝi devas fari tion. Sed nun, kiam mi legis tiun mesaĝon, io batis min. Estas kvazaŭ oni pugno batis mian vizaĝon, ĉar nun mi povas vidi, ke ĝi komenciĝas. Kaj ĝi vere okazos. Mi ne scias kiel diri ĝin, sed mi fakte iomete timas. Mi timas, ĉar mi ne scias, ĉu mi estos bona patro, ĉu mi estas en bona pozicio en mia vivo por havi filon nun aŭ filinon. Kiel mi ĉiam diras filon, mi ne scias, sed mi nun subite havas multajn timojn pri la ideo, kaj mi ne scias kial, ĉu ĉiuj patroj havas siajn timojn antaŭ ol ili intencas havi familion aŭ krei familion. Fek, mi ne povas pripensi nun. Mi simple subite havas multajn timojn. Ekzemple, mi faras ĉi tiun videoblogon, kaj ĉiutage mi elsendas novajn videoblogojn, kaj ĉiutage mi amegas fari ĝin, ĉar finfine mi povas fari ion en mia vivo. Mi finfine trovis ion en mia vivo, kiun mi ege volis fari, kaj mi fakte intencas fari novan filmeton ĉiutage dum la restaĵo de mia vivo, dum tiom longe kiom eblas. Kaj jen kial mi starigis mian Patreon paĝon, ĉar mi esperas, ke unutage estontece, ke mi povas fari ĉi tion ĉiutage. Kaj mi supozas, ke tio estas bonega, sed nun mi timas, ke se mi havos filon, eble tio ĝi estas, mi estas feka homo, kiam mi vere pripensas ĝin, sed mi timas, ke tio interrompos miajn dezirojn por la estonteco. Sed samtempe mi pensas, ke vere ĝi simple estas videoblogo, ĝi ne estas tiel grava, sed por mi ĝi estas ege grava. Dum pli ol 20 jaroj mi serĉis ion en mia vivo, kiun mi volas fari. Mi estas en la armeo, mi studis aktoradon, mi studis programadon, mi studis multajn aferojn, mi lernis Esperanton, sed ĉiam mi sentis kvazaŭ estis manko en mia vivo. Kaj nun, kiam mi trovis la lokan jutuban komunumon, mi sentas, ke mi finfine estas en
pozicio en mia vivo, kie mi vere volas esti. Sed ĉiuj el la jutubistoj kun kiuj mi kunlaboras kaj tiel plu, ili estas multe pli junaj ol mi. Mi fakte estas eble la plej maljuna aŭ kaj tio estas feka afero. Mi nun maljuniĝas, sed nun mi ankaŭ volas havi familion kaj mi timas ke Esperanto, filo, filino, kaj ĉiuj karamboliĝas kaj mi ne scias kio vere estos la estonteco. Mi ne scias ĉu ĉiuj patroj havas siajn temojn aŭ ĉu simple estas mi aŭ ĉu mi ne estas preta aŭ ĉu ĉi tio estas normala kutima afero. Mi ne scias, sed mi simple volas priparoli iomete pri ĝi, ĉar fakte vi kiel miaj spektantoj, vi preskaŭ ĉiutage spektas mian kanalon, kaj mi scias, ke kelkaj el vi fakte havas viajn proprajn gefilojn kaj tiel plu. Do eble vi povas diri ion al mi por helpi min, ĉar mi ne volas priparoli ĉi tiun temon rekte kun miaj lokaj amikoj, kun miaj neesperantistaj amikoj, ĉar mi ne volas ke ĝi iel ŝanĝu la situacion kun mia edzino aŭ io ajn, kaj mi sentas ke mi povas paroli libere kun vi ĉiuj, ĉar ŝi ne komprenas Esperanton, kaj mi scias ke miaj spektantoj, miaj esperantistaj spektantoj ne diros ion ajn al ŝi. Mi ne volas ŝanĝi la situacion ĉi tie, kaj mi sentas ke mi nur povas priparoli ĉi tiun temon kun vi ĉiuj, sed nun mi simple balbutas kaj verŝajne ĉi tiu filmeto estas la plej feka filmeto en la tuta mondo. Do jen ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin. Mi ne certas ĉu mi vere volas ke vi diskonigu ĝin, kaj abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmeto. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi petos vian helpon pri mia vivo kaj miaj strangaj pensoj. Do jes. Ne. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, kaj tuj estas Sarah S.C. Slavish Kalayev, Robert Nielsen, Alexander Tolefesen, Colt Arm, Tommy Lindsley, Shane Tower, Lupe, JZ Knuckles, kaj Zhao Figueroa. Kai mia parte, mi ciam diras je la fino de miaj filmoj ke mi volas danki vin ĉiujn, sed mia parte dankas tiujn homojn, ĉar ili donis al mi la eblecon por iomete plibonigi mian kanalon, kaj per vi, per miaj donacantoj, mi povas vidi ke vere estas homoj kiuj volas aŭskulti mian balbutadon. Do dankon al miaj abonantoj kaj ege dankon al miaj donacantoj. Do, jen ĉio.